Уӕрӕсейы генералон прокуроры хӕдивӕг Андрей Кикоть рахаста азымы дарӕг кӕронбӕттӕн хатдзӕг Гӕджиты Асланы хъуыддаджы фӕдыл. Фӕсномыгӕй Джако кӕй хуыдтой, уыцы нӕлгоймаджы азымджын кӕнынц Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон кодексы 210-ӕм, 209-ӕм, 105-ӕм, стӕй 220 дыккӕгӕм уацты хицӕн хӕйттӕм гӕсгӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Уӕрӕсейы Генпрокуратурӕйы Цӕгат Кавказы ӕмӕ Хуссар федералон зылдты сӕйраг разамындӕй. Слестгӕнджытӕ куыд раиртӕстой, афтӕмӕй Гӕджиты Аслан Йе мхъузӕттимӕ сарӕзта фыдгӕнджыты ӕртӕ уӕрӕх хызӕджы. Алкӕмӕн дӕр дзы уыдис йӕхи разамонӕг, Джакъойӕн чи лӕвӕрдта дзуапп, ахӕмтӕ. Цы хӕцӕнгарз уыдис сӕ къухы, уымӕй къорды уӕнгтӕ амардтой цалдӕр адӕймаджы Цӕгат Ирыстоны. Уӕвгӕ, сӕ фыдбылызтӕ канд нӕ республикӕйы нӕ ракодтой. Цалдӕр азы размӕ барадхъахъхъӕнджытӕ ӕрхӕцыдысты фыдгӕнджыты рохтыл. Ныр уголовон хъуыддаг прокурортӕ арвыстой Уӕрӕсейы сӕйраг тӕрхондонмӕ. Хъуамӕ дзы рахӕссой, тӕрхон цы ран цӕудзӕн, Уый фӕдыл уынаффӕ дӕр бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, фыдгӕнджыты къорды иннӕ разамонджыты стӕй кӕй нӕма ӕрцахстой, уыдоны ныхмӕ слестгӕнӕн иртасӕн куыст цӕуы дарддӕр.